Республикипе илес пулсан лару-тӑру лайӑхланать пулсан та Вӑрмар тӑрӑхӗнче ҫав-ҫавах усӑсӑр выртакан ҫӗрсем чылай. 3000 гектара яхӑн. Ҫавна май фермерсен йышӗ ӳсни кӑмӑла уҫать. Апла усӑсӑр выртакан ҫӗрсем ҫитес вӑхӑтра сахалланӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Юрий Иванов фермер патӗнче пулса курчӗ. Вӑл иртнӗ ҫул патшалӑх грантне ҫӗнсе илнӗ. Вӑрмар районӗнчи Кавал ял тӑрӑхӗнче ҫеҫ паянхи кун сакӑр хресчен хуҫалӑхӗ. Кашни ялта сахалтан та икшер фермер. Кивӗ Вӗренерти Юрий Иванов иртнӗ ҫул патшалӑх грантне ҫӗнсе илнӗ. Миллион та 200 000 тенкӗпе выльӑх валли вите хӑпартнӑ, Швейцар ӑратӗнчи тӑхӑр пӑру туяннӑ. Паллах, вӗсенчен тӳрех тупӑш илеймӗн. Пурӑшкасене ӳстермешкӗн вӑхӑт сахал мар кирлӗ. Анчах Юрий Иванов шанӑҫа ҫухатмасть. Пысӑк хуҫалӑх шайне ҫӗкленсе халӑха паха сӗт-ҫупа тивӗҫтерме ӗмӗтленет вӑл. Грант иличчен эпир пирӗн 14 пуҫран ытла пулса кайман. Ӑна ку енче тӑраҫҫӗ вӗсем, вӗсем пысӑкрах. Вара грант илнӗ хыҫҫӑн эпир вӑл грант укҫипе тата хӑвӑрах куртӑр, пӗчӗк пӑрусем илтӗмӗр. Ну, кунта пирӗн малтан, чи малтанхи парти илнӗ шведский ятлӑ порода, вӗсем тынасем. Ну, вӑл молочный мясной порода ӗнтӗ. Эпир турпулса хамӑр тӑрӑшсан тенӗ пек ӗнтӗ пӗртак. Ӗнесем пӑрлаттарса та пӑхасшӑн, сӗтлӗ сӗт туса илес шухӑш та пур-ха ӗнтӗ пирӗн какай кӑна мар ӗнтӗ, вӑкӑрсем кӑна мар. Швиц выльӑх ӑратне малтанласа Швейцарире кӑларнӑ. Паянхи куна вӑл тӗрлӗ ҫӗршывсене сарӑлнӑ. Унтан аш-какай, сӗт-ҫу ытларах тухать. Калӑпӑр, вӑкӑрсем пӗр тонна яхӑн таяҫҫӗ. Ӗнесем 800 килограма та ҫитеҫҫӗ. Сӑмахран, вӑтамран ҫулталӑкне 5 тонна сӗт суса илме пулать. Пирӗн кунта ведь уйсене те удобренисем мӗнсем курӑкса сапмастпӑр. Пирӗн экологически тап-таса мӗн пулать ӗнтӗ, продукт пулать ӗнтӗ, тап-таса сӗчӗ те какайӗ те пирӗн ун пек. Витаминсем темскер, укол темскер тумастпӑр эпир, тап-таса какай пулать пирӗн, сӗчӗ те ҫын пек пулмалла ӗнтӗ. Ӗҫчен хальлӗхе трактор пулӑшнипе кӑна тупӑш тума май пур. Ӑна вӑл кредитпа туяннӑ. Паян унпа усӑ курса тӑван ял урамӗ ҫулӗсене юр хывсан тасатсах тӑрать. Фермерсене эпир хамӑр енчен ӗнтӗ пулӑшу пама нихҫан та чарнас ҫук. Мӗн май килет вӗсене ҫул-йӗрне туса пама та, ытти енӗпе пулӑшу пама та май енчен эпӗ яланах хавас, хатӗр вӗсене пулӑшма. Районта фермерсен йышӗ ҫӗре яхӑн. Анчах вӗсен йышне тата ӳстерме май пур. Усӑ курман ҫӗрсем чылай. Вӗсем кашни ҫулах пирӗн чакса пыраҫҫӗ. Кашни ҫул эпир ҫӗр ҫаврӑнӑшне кӗртме тӑрӑшатпӑр. Но паянхи кун илсен 2840 гектар районӗпе юлчӗ. Вӑл чӑнах та нумай, но тӑрӑшнипе фермерсем, руководительсем тӑрӑшнипе, пысӑк хуҫалӑхсем тӑрӑшнипе эпир кашни ҫулах ҫак ҫӗрсене усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Юрий Геннадьевич палӑртнӑ тӑрӑх, фермерсем пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнни ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Кам выльӑх апачӗпе пулӑшать, кам техникӑпа. Юрий Иванов харпӑрлӑхӗнче хальлӗхе 8 гектар ҫӗр. Ӗмӗчӗсем вара унӑн пысӑк. Ҫӗр лаптӑкне татах ӳстерес кӑмӑллӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Спиридонов.